Angade nang·kode indakpile sile nika. Maiko cha·en na·ade indakpile siljok. Silbebeade na·ade. Me·asarangde ra·na skangde sila nama ine tom·gen. Ra·manani ja·mano bi·sa saksa ong·jokode jegrikna a·bachenggnok. Jegrikja mangja, gipinrangni jegrikan angara jegrikgenma? Angade jegrikjawaba. Na·a je dake aganoba anga ka·o nangjawaba. Jegrikja mangja angade. Na·ade mai, nang· adagipako nikjok? Nang· adaba skangode nang· bochina ka·sa dake mingskraba. Da·ode niboda, mai obosta ong·jok. Bi·sa sakgni sakgittam man·jok, da·ode jikna ka·sajaijok. Anga adatang dakoba angade indakjawaba. Bia jikna ka·sajaoba angade ka·sagenba. Nang· adatangko nikjok Jongon, anga nang·ko maike bebe ra·gnok? Adagipa namjaode jongpaba apsanaina. Angkode balaba daknabe, angkode jopaba rotnabe. Het sala me·chikan seng·a dakgipasa. Katta mingsa minggni agano indakpile angko manengjok. Ramram ong·jaode na·ade. Angkode ramram ine chanchinabe, angade ramram ong·ja. Angade nang·gita gisik namgijagiparangode ra·ba ra·ja. Anggra dakgipako ra·jawa, mai dakgipakosa ra·na am·enga na·ara indakode. Baita gisik namgipako ra·na am·enga. A·bachengo ka·samikgipa mandede ja·mano namja. Hai nokchi re·bajok, maina angko tol·e tol·e rimbara. Hai re·bajok hai, dakpile seng·a dakgipa me·chik. Golpoerona inesa rimbachimba nang·kora. Nama namja golpoerona inesa, indakpile ka·o nangama. Golpona nangora, namako silako golpoerobora. Mainasa angkora sile nika, name nika, indine aganejok na·ara. Na·a aganoba aganjaoba angade silaia. Hai re·gnok hai, nang·ni manengako man·erona sikja angade. Hai re·gnok. Na·song mahari namja, ra·tektekjawa na·song maharikode. Nigen angaba, baita nama mahariko ra·a. Mainasa da·alde indakpile ka·o nangjok, katta mingsa minggni aganana mangmang. Ka·o nanga angade, angkode nike bal·eke ronabe. Changgipinode angkode roramna ine rimnabejok. Nang·kora ripeng dongjanasa rimbachimba angara. Ripeng dongode nang·ko riman rimbajawachim. Nang·kora angara tol·e cha·gipani ma·sienga. Nok sokbaenjok, re·angabejok na·aba. Angde dakde nama nama dake mesokaknabe. Amde indakode re·angabejok, angaba re·angaignok. Pangnan angko nike bal·eka dake, nidika angade. Namgija maharikode, namgija jatkode ra·tektekja angade. Ramram mandede angkode bal·eke ra·nabe. Iao me·chik ga·sugipasa. Me·chik sila nama inana mangmang indakpile manengatjokode. Iao ga·sugipasa ku·sikba rakbebea. Maiko agangen. An·tangni ba·rimarang namjaode, an·tangkoba namja ine chanchiaijok. Me·chikrangba namja ine chanchiaijok. Mai dakgen angaba. Ripengrang, na·simang video-ko namnikode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko gital dake niachim ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisenggipa sakantikon mitela.